Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news tu enika ase ki, K Therie pra koise, tai tu president duties pra hi resign kura la ase, party pra resign kura nohoi koi kena tai janai dise. Therie pra koise, India la secular idea de tai faith thaka tu hilibole nadibo. Itya bi aro aha din de bi freedom of faith aro hope to enjoy kuri thakibo koi kena tai janai dise. K Therie pra tai resign kura la karne explain kuri kena janai dise. K Therie to tai to puila pra resign kuribo koi kena tai to eneka bhabna kuri thakise hoile bi ULB election, urban local bodies election to aha karne tai pending de rakhise hoile bi ULB election to tai khan nolobo koi kena announce kura piche de tai lo de ekku bi reason thaka nai, etu karne tai to resign kurise koise. Tai Congress de 8 years to manu ki serving kuribole tai enjoy kurise aro manu khan kiman support kurise, cooperation dise, etu sob ki thankful janai dise. Aro media friends khan ke Congress khan ke support kurina aha karne tai grateful janai dise. Tai etu bi koise ki S Subramaniam Jamir to tai appointed kura etu to bishi khushi ase aro eke logote mili kena kam kuribo koise. S Subramaniam to tai down to earth, manu la niche te thaka manu ekta ena ase aro capable ekta leader hobo. Tai to jui te bi pani te bi khili kena aha manu eneka ase koi kena janai dise aro tai pra conclusion te S Subramaniam ke all the best wish janai dise. Aro K Therie pra Nagaland la election opor te tai koise, Nagaland la election to thousands of votes ase koi kena tai allege kurise. Therie koise, Nagaland la election to democratic election nohoi, thousands of vote aro proxy te khili kena jitia la election ekta ena moi khan to conduct kuri ase koise. Tai to, tai pra to Naga manu khan to political solutions aro development karne demand kuria de tai trust kuri kena tai khan ki vote dibo naki koi kena bhabna kuria time te poisa la takat cholai kena ena election to jaise koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to Nagaland Board Education khan pra etu tai khan to rules revise kurise koi kena janai dise. Etu to khali class 10 and 12 khan karne ase. Tai khan to exam di kena apni pass hoise hoile bi apni la marks to satisfy hua nai koile to tai khan pra opportunity di kena apni bhal marks pabole nimite tai khan pra chance dibo koise aro fail hua khan ke bi three subjects tak reappear kuribole paribo. Etu to this year July month pra effect hobo koina khobor kurina thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Deputy CM Y Patton pra 3000 police personnel khan to tai khan hatai dibo koina khobor kurina thaka opor te ex-PAN khan pra koi ase. Etu to ex-PAN khan to etu to retired personnel khan ase. Tai khan ekta association nishina hi kobi ena form kuria la ase. Tai khan pra Deputy CM ke bodyguards khan withdraw na kuribole nimite urge kuri ase. Ex-parliamentarians khan pra koise ki tai khan retired hoi kena bi public la service karne kam kuri ase aro advice kuri kena nohoile to kam ulaise koile to tai khan hodai modot kuri thake aro paria tak to tai khan kam kuri ase. Etu karne tai khan pra hatai dibo koi kena announce kuri na thaka etu to reconsider kuribole tai khan request kuri ase. Ex-parliamentarians khan pra koa to etu strict pra action loise koile to nijor la future karne bi apni khan future te bi etu retired hoi kena ena ahibole ase, etu karne apni la future la rasta to bon kuri ase koi kena tai khan pra urge kuri na thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Aji la last news to Dimapur te aro hit and run case dikhibole parise koi kena tai khan khobor kuri ase. Ekjon manu to tai to non-local ase koi ase. To ja kali morning 3:30 AM phale Burma Camp te etu incident dikhibole parise aro tate spot te muri jaise koi kena khobor kuri ase. Tai khan etu karne kun pra marise etu to tai khan janibole para nai. Kile koile to kun bi eyewitness thaka nai koi kena koi ase. Etu karne tai khan to investigation jai ase aro CCTV khan rasta te thala etu khan check kuri kena investigate kuri ase koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Aji karne moi khan imani kuribo. See you in next video.